Shalom, horas madi hamu akadamang dohot dainang. Manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hatta, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta na gabe jamita di minggu paunopo dung Trinitatis di tanggal 27 Juli 2025. Ima hatani tu hatta na tersurat di buku Sada Musa bidu 10 ayat 22 rodi ayat 30 dohot topik ni minggu tangiang mangidohon haluaun doa memohon keselamatan. Ujaha madihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabi sonoma didok hatan itu hatta. Dungi manirpang ma siani na dua bawai mardala do paksudum. Alai jongjong dope yang go si Abraham dijulu ni Jehovah. Dungi di pajonok si Abraham jalanin nama tung ripasonom muma natigor rap dohot parjahat. Atik tung adong 50 halak akan natigor di bagasan hutai. Tung ripasonom mumai dang olanan muhutai alanina 50 na tigori akan na di bagasani. Daw may siyako mangulahon si songoni. Mamunu natigor rap doho parjahat. Tung subok ko parjahat ma natigori. Palias may siyan ho. Tung naso uhum mabahenon ni si uhumi liat portibion. Jadi ninna Jehovah ma molotung jupangau di bagasan huta Sodom 50 halak akan natigor say na olanakku nasaluati ala nasida. Dungi ninna si Abraham ma mangalusi sobak wali Tuhan nunga sapalahu mau mamuka makatay dohoto atik pe orbuk jala sirabu nao. Watung moru 5 halak sian na 50 aka napitori. Tung ripasonom muma luhut hutai alanina limai. Jadi nin nama dang ripasonoku molotung jupangau disi 45. Dungi diulahi si Abraham muse dope madoktu ibana nin nama watung 40 jupang disi. Jadi ninna Jehovah ma dang hahuauku nasida alani na 40. Dungi ninda si Abraham ma ua unang tung tarima suali Tuhan ala hudak dati madok. Atik tung jupang di situ lupulu. Jadi ninda Jehovah ma dang hahuauku nasida molotung jupangau tolupulu disi. Dungi ninda si Abraham ma idama nunga sapalahu mau mamuka madok tutu haki watung jupang disi 20. Jadi ninna Jehovah ma dang ripasonoku alani na 20. Jadi ninna si Abraham ma unang tung tarima so ali tu haki ala nama do kau dope holas sahalion. Atik tung jupang disi 10. Jadi ninna Jehovah ma dang ripasonoku nasida alani na 10. Jadi duksu Jehovah makatai doho si Abraham laho maibana mulak madoho si Abraham tu inganana. Ima hatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon merperdumuan tu tangiang do trupuk jami taon atik pe dang sedang manang dang tongon di minggu rogate hitan waing. Jala takas doi boy taida marhite topik ni minggu yate tangiang mangiduhun haluaun doa memohon keselamatan. Hama kamang dohot tamuinang molo tataringot tu tangiang pinomat adong matulu aspek manang tulu unsur na macai arga di tangiangi. Jala natulu aspeki jupakita doi di bagasan trupuk jamitao. Na perjulu manang aspek na perjulu ima mangidu memohon manang meminta.
Jadi dua itu adalah permohonan. Dua itu adalah berdua itu artinya memohon atau meminta. Dua identik dengan meminta. Martangiang berarti mengidu. Jadi molo martangiak kita, batu tu na sedang memohon do hita, na sedang meminta do hita rupane tu Tuhane. Alai ba perlu do ingotota etika na mangidu onate. Didoakan na tua-tua ikut ditoru do tangan mangidu. Lapatan ni irupani ba unang gabe adong aka na mamaksa ditiki na mangidu iyate. Yesoi saya songon na mengancam. Jadi buido ditangiangi rupani sahira na memaksa Tuhani ibana. Asa hobartu lomoni rohana. Yesoi saya songon na mangodam-odam ibana rupani ditangiang nai. Molo taro nakinakamang dohot tamuinang aspek manang sada aspek dinamar tangiangi ima mangido tutu ahadonata pangido. Molo lau hita tu baga satrupukon molo si Abraham pangiduan na ima adok tulu disi molo bui tarangkum rupani. Na parjulu asa dipalua debata pangisi di huta Sodom dohok Gomora sian uhuman ni debata. Jadi ima pangiduan ni si Abraham. Na paduahon asa dipaobud debata rimasna. Jalan apa tuluhon molope ikon uhumon ni debata pangisi ni Sodom dohok Gomora dipangidu si Abraham rupani baunang ma dohot aka partigor na pitor na adong tinggal di luati. Jadi hirana tului manuang pangiduan ni si Abraham rupani marhite tangyang nei tu Jehovah. Asa dipalua debata pangisi ni huta Sodom dohok Gomora na paduahon asa mobun rimas ni debata jalan na patuluhon molotung pe ikon uhumon na luati baunang badohot aka partigor na disinoni. Totu molohita disukun akamang dohot tamuinang ahado si pangidu otta. Au sugari rupani didok tu hita saunari pangido ma saina lehonoku do tuho ahado tutu parjulu pangidu otta. Olodo alani godang ni si pangidu onon gabe bingu kita majalo ate. Dia do parjulu si pangidu on. Ay tahilala sudirikot. Alay na pasti akamang dohot tamuinang marasing-asing do anggo pangiduata. Marasing-asing do anggo pangiduan ni ganup jolma. Adong do rupani na mangidu hamoraon hagabion dohot hasangapon ate tuluha. Hagabion hamoraon, hamoraon hagabion dohot hasangapon. Songon hatani edeni sinahum situ morangi. Adong do na mangidu hahipason. Kesehatan. Somamora petaho innaibana rupani asal mahipas. Jadi memang arong do tutu satabiate. Dangarong nahurang di bana anggo secara materi. Alai baima bersahit-sahit. Adong do na mangidu gajang nyumur. Rahira sudidu hita mangidui. Gabi akasi gajang umur mahitate. Atik pe dangapala toktong songo pangidu atay. Alai hira sudidu hita mangidu gajang nyumur. Terlebih molo masa kana marulang tahun rupani hiraido pangiduan na parjulu. Dunia kahai paso doho taka odeng. Adong do na mangidu tepos. Tetak posok. Boydo martaba umur, boydo taba uban di simat jujung, alay tepos ate, tetak posok. Adong do na mangidu pahopu. Jadi molonunga tutu mulia keburuna, mangulia ke anakna, ba makirim pahopu na mate. Dungi adong do musin na mangidu hela dohok parumain. Jadi dijabui ngakaduli-duli nama toras, ngakanak buru. Batutu tangiangna pangiduan na tutuhani ba asaro makarokap ni geleng na yate.
Dungi adong do na mangido rokap, maksudna dakola na kanaposo na mangido rokap. Ayak kana matua piolo do marokap, marokak dung matua na ninay. Ala so manguli sora olo manguli geleng nai juk rohani bapak nai. Ba au ma innai bana rupani. Molo sinuku nakaina na mabelu di gereja akaina na atar uposoi basarang masuk kamu tu inahan na ningor rupani madok nasida aham malusna. Mana tahu inna nasida rupani. Abasang masuk di pihamu tu inahan na ningon tu nasida alusna mana tahu. Tang binoto ahalapatan ni mana tawon. Ayang guna binoto mana tahad do. Adong do na mangido udan. Jadi molo di luar namion di Aceh Tenggaraon waing ba ngamar tangyangi aka ruas ni huriei bahkan nga di pangido aka situa dohotaka pangula asa mabay tangyang pangodianon asa rudan edak tubuh biaka suasuanan. Na pasti akamang dohot tamuinang meragam-ragam do pangiduata. Jaladak sarupa pangiduata. Adong do nasongon si Abrahamon pangiduan na. Dungi muse asing ni tado digijang na kiningani. Adong do na mangidu haluaun asa meluai bana siya parmaraan. Asa meluai bana siya pangujunan. Asa meluai bana siyan hamagoan, siyan hamatean, siyan parsahiton. Sian ihot-ihot ni sibulis ate dungi muse asa meluai bana siap pinjol. Jadi panahit nama cai belgado online pinjaman online non gudang namar sahid di bainon doho takana asing dope hamu kadongan ikon okuhonot tado dang murah mangidu dus do maul ni na mangidu doho na mangalehon. Jadi suatu tapikir mangidui murah. Ayolo lumada buhita nak kiningan tu nama maksa. Manang nama ngancam. Songon nido nama ngalehon. Jadi olo do mada buhita ditikin namar silehon lehoni sahira nama bolokon membuang. Aladang rikok beri hita gebeta leo rupa itu halak contona. Jadi dang murah mangidu. Bahkan juk hita rupani gabe salah mangidu. Tapangidu gajang ni umur. Hape lupa hita mangidu asa awet muda ate. Idu asa didok si Jakobus di Jakobus 4 ayat tului. Namar tangiang do hamunian alai dang macalo. Ala sala tangiang muna. Ainaing paswasai hono muna dui di bagasan. Hahisapom muna ni nasi Jakobus. Alani akamang dohot tamuinang unang salah hita mangidu ate. Na pasti didok hatan itu hatai pangidu ma sai nalehonon na do tuho. Na paduahon aspek na paduahon nabui taida sian partangiangoni ima aspek manangihon. Tangiang narodoi sian hata tangi molo di hata Indonesia barangkali dengar-dengaran. Suku-sukudna isi do nama nangihon. Jala isi do si tangihonon. Tuhanido si tangihonon mana kita do. Jujur ditikin namar tangiangi hita. Juk do hita gumudang makatai. Gabi hita rupani si patangi tangion. Si pata daktalehon kesempatan tutuhani. Akhirnya tangiangi juk mai sai hira na mga lehon lapora tu pimpinan. Hira na melapor rupani bawahan tu pimpinan na. Hape songon nataboto akamang dohot tamuinang dua tidaklah tergantung pada perkataan kita. Jadi di episteli ngadi paingot kita sada si jamot tonot tadi namar tangiangi unang marnoni-noni bertili-tili di dok rupani. Dua, tidaklah tergantung pada perkataan kita.
Pangurupion ni Tuhani tu hita dada saguru tua kahata natapadohi. Buktina sota pangidupe dilihot Tuhanido tu hita. Juk do sota boto ahana naing dohonot tadi tangyak teh. Terbatas do rupani hata-hata na haruar siapa mangaton. Alai dilihot Tuhanido hobbar tu nariko di hita. Di bagasan turpukon tung takas do di patuduho si Abraham aspek na padua honi. Aspek na padua honon. Tangi do ibana di petunjuk dohot alus nasihat Tuhani tarimot tu Sodom dohot Gomora. Hita pe lau songonima. Tatangi hot Tuhani mangalehon arahan dohot petunjuk tu hita asa unak salalak ke hita, asa unak salah merdalek kita, jala asa unang salah bertindak kita. Tadok masongon nanidok ni si Samueli, makuling maho Tuhan, ay mananginangi do na posomon. Aspek na patuluhon, aspek na parpudi, ima aspek komunikasi, dialog, manang makatay. Jadi dua itu adalah dialog. Pakatayon nijol madoho debata. Alai dang nama kata hataya te manang marnonang nonang. Jadi sutuk tapikir rupani na martangyangi say songon na makata hatai manang marnonang nonang. Totu bolo didok komunikasi ikut dua arah do. Dang bui se arah. Alani dakkolak kita nanaing makatai. Tapaluas Tuhani makatai. Di bagasa turpukon taida do pakatayon manang dialog ni si Abraham do debata. Bahkan hirana terjadi tawar menawar rupane. Molo adong 45 halak na tigor di siri pasonom mudo ni na si Abraham. Ro Jehovah madok dang. Molo adong 40, molo adong 70, molo adong 20, bahkan molo adong 10, ro tu hatai madok dang. Dang ri pasonokku. Jala ternyata danga dong nanggo 10. Ia soholan silut dohot keluargana. Ipe inatai gabe batu sira do. Ala meneili ibana tupudi. Hamwa kadongan pesan na naing dohonon na tuhita marhite turpukon gabe si partangiang mahita sudi. Dada hola dirita na naik tangya konota. Doho doa kadongata. Mangodiho na kadongan songon na pinatupan ni si Abrahami maradupon pengisi ni huta Sodom doho Gomora. Atik pedang ikon lomo ni rohani si Abrahamina tulus lomo ni rohani debatado. Bersyafaat tuah kadongani songon nabi nahen ni si Abraham. Atong margugo mahita mangula hoca. Amin martangyang mahita. Mulai hati madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say paurat may asa di perbuihoni perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Amin.